Тӧреем мин Тайға Пӧри орында, кічіг Нонып аалда. Ол туста Асхыс аймағына кірчеткен. Ах Чарыхха пастап ла мин чир-чалбахха килдім тіп ахтаптырбын. Орғах айның 19 кӱнінде тигір тӧзі чааға ізіг тимір чіли хызырчатхан 1942 чылда. Аннаңар позымны хазыр чааның палазына санапчам. Пасхан позынаңар Андрей Андреевич Кызычаков, литературадағы ады Андрей Халаров. Ноға Халаров? Минің родым Халар, аннаңар псевдоним хоостыра мин Халаров, род хоостыра псевдоним Халаров алып алғам. Ну, Халар родына кірче мында Кызычаковтар, Юктешевтер, Чылтыңмашевтер, хай пірее Тахтобиннер, Кидиековтар, анаң даа пасха, Карачаковтар даа пар осхас. Ти, ну, мынзын род хоостыра алып алғам мин Халар, Халаров, анаң идӧк газетада сығып пастаам. Пола-пола мині хығырығҷылар Халаров тіп танығлап алғаннар, піліп алғаннар. А исче пасчатхан тоғыстарыма хығырығҷылар паза ӱгретчілерім дее чӧпсінҷеңнер, кӧӧктірҷеңнер: «Андрей, пас. Кӧңнің чатчатса, сығар тур, тохтатпа пу чолны», — тіп. Вот минің чолым литературазар анаң пасталған. Ол Алты Хара суғда Тӱңейекте чуртаан. Хара кічігдең ала анда тӧреен ол Таястар аалы Покровка ӱстӱнде полған, ол анда тадар чон анда чуртап турған пастап. Анаң казактар килген, олар пеер кӧзіп. Анаң ол Тӱңейекте чурт салған ол. Мин хал ӱзем теҷең. Мин хал роды, мин хал полам. И позымның псевдоним Халар, Халаров ал полам. Иди кічігдең ала иди теҷең. Піс аны ол туста хайдағ род, кем, ниме, аны даа пілбеҷеңзібіс. Мин школада ла пу тоғынчатханда ол родтарның аттарын анда ла палаларны таныстыр. А ол анда тоғай тиим, ноға-да хал ла полам, хал ла полам иди теҷең. Пӱӱл Андрей Андреевич Халаровха 75 час толарҷых. Аның хоостыра саблығ писательнің тӧреен-ӧскен чирінде улуғ чыылығ семинар полған. Кічіг Ноныптағы школада Пии паза Асхыс аймаанаң чыылған хакас тілінің паза литератураның ӱгретчілеріне пастап асых уроктар ирткен. Кӧзідімге, Роза Борисовна Сагалакованың урогында ӱгренҷілер писательнің чуртазынаң танысчалар. Аның чуртазынаң, ну, ниме чоохтап пирерҷіксер, Кирилл? Андрей Андреевич Халаров Кічіг Нонапта тӧреен. Ол тӧреен чаа тузында, и аның полған іҷезі, ол полған уже кирі. Чахсы. Ол ӱгренген пу школада. Я, пістің пу школада пастағы класста килген, я. Пір класстың читі класстың читіре мында ӱгренген. Ол туста пістің школа 7 чылғы полған. Соонаң ӱгретчілер асых уроктарны ӱзӱріп, пос сағыстарынаң ӱлескеннер. Халаровтың мында аның тӧреен чирінде пол килерге, кӧріп аларға урокты Андрей Андреевич Халаровха чарыдылған. Ол тың хайхастығ полча. Аннаңар ӱгретчілерге алғызымны читірчем, мындағ кӱн иртірчеткені ӱчӱн. Мин сағынчам, ол андағ уроктар, олар амғы тусха саңай килістір уроктар. Ӧӧнінде хакас тілінең чоохтанзабыс. А пістің хакас палаҷахтарын амды ӱгредерге кирек, олар чоохтанзар пос-постарын, я, хакас тілінең пірее чирде тудынчатсалар, чоохтанчатсалар, я, олар пос-постарын арачыланып алғаннар. Аннаңар сағынчам, ол тың мындағ, ниме, килістіре полған ол ӱгренҷілернің, кӧріңер, ӱгретчінің чоохтазы парча, парча. Андрей Андреевич Халаровтың ол, ниме, чуртас чолынаңар паза «Акай» повестьтеңер. Урок мында чахсы полған, килістіре, минің кӧңніме кірген. Аннаңар мин алғызымны читірчем. Прай пу аалдағы пу школада тоғынчатхан ӱгретчілерге. Чахсы, хаҷан олғаннар постарының ол карточкаларны пирібіскенде, кӧрчем, олғаннар паланың Халаровтың аймах пасха, ну, чуртаста полған нимелерінеңер, чуртас чолынаңар паза чайаачы чолынаңар анда пиріл парған. И полған олғаннар постарының чоохтарында, хайди тирге, аймах пасха ниме піліп алғаннар, я. И урок тооза ол палаларны чоохтанарға кӱстепче. Ӱгретчілерге алғыс сӧстер кӧп чоохталған, арам ни чӧптер пирілген соонда Андрей Андреевич Халаровнаң пір аалда ӧскен чир-суғҷызына сӧс пирілген. Маргарита Гавриловна анаң хада читі классха теере пу школада ӱгренген. Іҷе-пабазы чох пала чӧріп, аны Асхыссар пансионға пирібіскеннер. Сигіс класста, а мин мында читі класста чаабысханнарында, Минусинскийде тоозарға киліскен читі класста, анаң соонаң пазох пансионзар парғанда, сигіс класста пазох хада ӱгренген Андрей Андреевич Халаровтаң хада. Анаң тоғыс классха сыхханда, аны национальный гимназиязар апарыбысханнар. Ол 10 класста гимназияда тоосхан. Прай піс, хаҷан ағаа 65 час толғанда, аның юбилейін школада иртіргебіс. Как ол, ниме, писательдең чыылысхан, прай Союз писателей чыып алғабыс. И Андрей Андреевичтің тоған чағыннарын прай хығырып алғабыс. И ол полған ол чылда, 7 чылда. Анаң піс аны часхыда иртіргебіс, кӱскӱзер ол анда ӱреп парған. Анаң анда одырып, піс анымаң хости одырып алып, піди кічіҷек кізі одыр-тӧдір хайда-да, ну, піліспинче. Олғаннар постары то орызыпчалар, то хырызыпчалар, анда полған. Но Андрей Андреевичті піди чоохтаза, ниме, хылыхха хатығ полған ол. Хатығ хылыхтығ, но кӧні кізі полған. Пірдее чӧлен пілбеҷең. Школада хакас литература уроктарын апарчатхан ӱгретчілерге писательнің олған тузынаңар истерге уғаа хынығ, чапсых пілдірген. Анзынаңар пірдее кинде дее пазылбаан, Халаровтың чуртас чолы ам даа тирең істезілбеен. Ӧнетін пу семинарға азылған кӧзідігні тимнеен библиотека тоғынҷызы анзына пазох ла хайығ айландырған. Аның книгалары най асхынах. Пу выставка кӧзіділген іккі библиотеканың, аның, ниме, книгалары, Бейдең чоғалғам, центральный библиотеканың книгалары пар. А, ниме, пу книгалар прай кӧп чоғыл. Ну, мин піди школада піди чоохтанғаннар, что Акаев, ниме, повезін, ниме, мының алнында кӧп полған. Улуғ кізілернің чоохтанған, если Хызыл Харазы магазинде турғанда, полкаларда турғанда, тіпче, пірдеезі албинчатханда, Андрей Андреевич позы киліп, ол книгаларны прай апарыбысхан. И чоохтанған, что аның книгаларына кізі хайбинча. И ам пірдее чирде ол Акай книга пар, туғаннарында пір книга пар. И пір книга пар учительница Роза Борисовнада, Сагалакова. Паза андағ книга пу ікі аалда чоғыл. И ниме, пар ещё пір, ниме, узарылыхтар ол школьный программаның, восьмой класс, мының алнындағы ох книга, 90, 80 чылларның книгазында узарылыхтары пар, ниме, прай нимес ол. И паза чирде ол книга Акай чоғыл. И пу ам кӧрчезер, пу выставкада ол тоже чоғыл. Потом учительлер, ниме, открытый уроктар иткеннер аның, азых уроктарда, и андар алып алғаннар. Аннаңар мында ол книга чоғыл. И ниме, улуғ андағ сурыныс пар ба андағ оңдай сығарарға ол книганы, хотя бы пу библиотекаларға алда, чтоб библиотекаларда полған, ниме. Аның ол Акай нимес, повезінде ол аның чуртазы прай. И ол хайди тіпчелер, пу аалда чуртаан, и ниме, даже пу хайдағ ноймалары пар, кізілер пілче хайда, хай саринда, ниме, Алты Хара суғ ба, нойма, ниме, прай кізілер хығырып піліп алғаннар. Пу ниме алнында палалар кӧп полған, учительлер килгеннер суранарға. Анаң суранғанда пар, биографиязы пар хысхаҷах тиле тадар тілінең. Чох, ну, паза сыхпаан. Анаң артын мына выставка иділ парған орыс тілінең. Ниме, пу наа книга сыххан 15 чылдағы хакас литература, ниме, анда, ниме, сых парған. Пу книгада прай, ниме, пазылых. Хайди, хайдағ книгалар сығарған, хайдағ, ниме. А пасха чирде ам даа сыххалах ол. Пу наа книгада сыххан. Вот мының сығара и выставка иділген. Пу книганың сығара. И ниме, хайди тигі. Палалар школада матап, ниме, тузаланча книгалардаң. Сынап кӧзідігде прай ла чайаачы тоғыстары чоғыл. Че мында Галина Васильевнаның кӱстенгенінең Андрей Халаровха чарыдылған статьялар пар. Олар аймах кинделердең, газеталардаң алылғаннар. Хайиимны тартхан аның чир-суғҷызы, саблығ писатель Каркей Нербышев пасхан статья. Аны ол Андрей Андреевичтің 60 чазына чарыт «Чуртаан чуртазым чонға ни, илеен чолларым илге ни» адап пастыр. Ӧтіре пілчем нооза аның хайхастығ тізе хайхастығ, ачығ тізе ачығ, пай тізе пай ӱлӱзін. Олар ікі саблығ хоос сӧс устары, туған-чағын кізілер полғаннар. Уғаа тың ирееленіп ӧскен кізі ол. Минің пиҷемнің оолғы ол. Аның пабазы чаада сағба чох чат халған. Хайдағ-да кӱстіг кізі полтыр. Карпа Кызычаков. Хайдағ-да кӱстіг кізі полтыр. А хайди полған, а пірдее сағбазы чоғыл. Анда кізілерні разведка ала алҷаң тіпчелер. А вот аны даа. А Андрейнің позының чуртазы ой полбаан. Тың хызыл ӧскен. Ууҷазының холында ӧскен. Но ууҷазы аны хызылдырбаан. А соонаң пірсінде мин аны сағысха кирчем. Хызыл кӱн тіҷең мин ноға-да ол кӱнні. А кӧрчем, пис тағза артын хайдағ-да хазыр пулут сығып одыр. Хызыл пулут. Анаң Андрейнің пір ады Картин. Анаң пала, ол кічіҷек паланы читір салғабыс. Анда кӱн сығып одыр, а піс аны читір салғабыс. Анаң тілеп чӧрчем, алға пала чӱгӱр чӧрчем. Парзам, салғанахтар тӱзінде одыр салып алғам, одырча чылас. А ол аны соонаң пір чоохта тузаланып охтарча. Мин сині кӧрбеем, пабаң, испеем синің ӱніңні, пілчем хатығ харбазығдаң паза ибзер килбееніңні. Пасча пабазына чарыдылған кибелізінде Андрей Халаров. Кічігдең ӧкіс халған паланы пабазының іҷезі Мачонка Николаевна ӧскірген. Іҷезі пасха кізінең хоных тӧстеп, алынҷа чуртаан. Хайди ол акайдох пазылған полған, анда чоохтаан, что ир кізі, хайди тигі, хыйал чох ӧспинче. Ол, хайди тіпчелер аны. Аар ӧскен пала, чаа палазы. Ӧӧ абазы хынмаан ағаа. Аны ууҷазы ӧскіртір, и ол пілбедір, что ууҷазы аның, что ол ууҷазы, ол аны иҷе тіптір. Анаң соонаң ол аны піліп алған. И ол всё равно аны чоохтанған иҷем. Андрей Халаровтың чуртазын аның чоохтары пастыра істезерге чарир. Олған паза чиит тузынаңар ол акай улуғ чоохты паза нинҷе-де пасха-пасха чоохтарны пас салған. Пабазы анаң 42 чылда чааға парыбысхан, палазы халғанда. Анаң ол, наверное, повесткалары хаҷан килген, пілбинчем, но 44 чылларда, ол кем чаадаң айланған 45 чылларда, а похоронказын хаҷан килген, точно пілбинчем. Анаң сығара ипчізі, наверное, пу чаадаң айланған кізінің ікінҷі апсағы ағаа парза, иди хатығ тутхан ол, палазы, может, 3-4 частығ даа халған полар ууҷазы мағаа даа. Тоғазарға даа пирбеҷең, я? Тоғазарға пирбеҷең ол, ниме, тіпчем, піди парчатса, кӱзенек алдына турып алып, холғап турҷаң, иҷезін кӱзенектең кӧріп аларға тіп. Піс аны китчең полғабыс. Ну, вроде бы піди кӧрзе, хатығ палаҷах, а, ниме, іди кӱзенек алдында турза, ниме тіп алып, кӧрче, кӧрче кӱзенектер, иҷезін пахлап кӧрібізер бе, чох па тіп. Анаң идӧк ылғап алайын, ол пари полҷаң. А піс анда кічіҷекте оңарылбаҷаңмыс, ноға ылғапча ол, ноға андар ла пахлап турча. А хайдаң пілібіс аны? Анаң соонаң ол тоғасханда иди чоохтапча. Сірер, тіпче, меге кӱлҷең полғазар, тіпче, но ылғах пала тіп. А мин, тіпче, иҷемні кӧріп аларға тіп, кӱзенектең мурт пахлапчалар ба тіп, кӧріп аларға тіп ылғап турғам, тіпче. Пірдее, а иҷезі тоже палазына хайди даа ачынза, тоғас полбинча. Анаң ол Чаптойыхта пітіпс, анда Чаптойыхта от сапчаң полтырлар. А Чаптойыхтаң пеер алдыра хыра полған, анда тамах ас салҷаң полғаннар. Анаң ол ниме пу серптең, хайди тіпчелер аны хакаснаң, анымаң мының алдында помнар полғаҷаң. Ол помнарны палғирға парза, ол палаҷағын, ол мочонка ине, ууҷазы хада парҷаң полтыр. А ол палаҷах кічіҷек ойлап чӧрче хада, анаң ол помнарның кистінҷе чазын парып, палазын хуҷахтап, ниме тіп, охсанып алҷаң полтыр. Иди чазын тоғасчаң полтыр. Иҷезінің дее чӱрегі ағыр турған ох. Акай улуғ чоохта пу кизектер пар. Таныхтирға кирек, чоохта акай іҷезін пірдее пыролабинча, аны айаплаҷа. Чуртас иди киліс парғанында ол чаада пір оны кӧрче. Ниме акай анда сыххандох, сразу хығырғабыс піс аны. Ну, пу анда прай пазох позының чуртазынаңар, анда минің иҷемнің харындазынаңар анда пас партыр, что анда хада ойнааннарының. И паза анда ещё олдың ырах нимес, ну, ниме, улуғ сӧбіреліг кізілер чуртааннар. И оларның ооллары, видимо, аны хыйыхтааннар. Хайда ол, ниме, хымысха уязына аны турғыс салғаннар, вот ол прай анда полған, ол позының хайда ӧскен туразының ӱр алдыранда, ниме, арығ аразында аны идеткеннер. Пу тураның хости чурты, тураларда чуртапчатхан хонҷыхтардаңар, оларның омаларын кӧзідерге кӧңнім парча, ну, полча, мин аны ідӧк чайап салчам. Ол мында харам чоохтар сыхханнар, чалаңнар, ну, кӧп тоғыстарым. Ыстығ турыннар. Чуртастаң полған на сарин мин пос оңдайнаң кӧрчем. Но хайдағ даа полза, литературада чайалчатхан ниме, ол ӧӧн чуртастаң алчатхан ниме. Піди сағынып ла чаа чоғыл, ол киртізі чох ниме. А пазох ла чоохтирым килче. Хайдағ даа чайаачы ус, мин сағынғанда, нота тоғызында позының чуртазының хайдағ даа кизегін алып алча. Андрей Андреевич Халаровтың 60 чазына піс кӧзідіг тимнеп, ідӧк тӧреен аалында пол парғабыс. Ол туста чайаачы тың чӱрексініп, олған тузын сағысха кирген. Кічіг дее олған туста кӧбізін ууҷамнаң чуртаам. Ол ӧскірген мині. Пабам чааға парыбысхан, паза айланмаан. Піске киліскен ууҷамнаң тігі тӧңестің, арығдың, ағастарда чӱктерге, одың идерге че. Анаң мин кічіҷек палаҷах кӧп нимес тее ағыл килзем. Пір чиске идерге, пір чис идерге чите парҷаң. Вот иди ирееленіп чуртирға киліскен чаа соонда, хатығ чылларда. Ууҷамнаң мин кӧбізін, хайди тирге, мында уйатчаң ниме чох, сынны сыннаң чоохтирға. Чарба яблахтаң на ӧзіп алған кізі мин. Іди тобырарға киліскен ол хазыр чылларны. Пілдістіг, Олған тустағы хыялыныстардаңар чоохтирға сидік, че аның чоохтарын хығырза, кӧп нимес ол тус харах алнында турыбысчатхан осхас. Аның прай тоғыстарында піди кӧрзем, сынында минің пу халаста даа чоох, ол минің, сағынчам, иң не мындағ кӧңніме кірчеткен чоох, я. Анда аны хатап-хатап хығырып та, піди олғаннарға, чииттерге чоохтирға кирек, я. А нимедеңер чоох парча халаста даа чоохта. Паза аның ады, чоохтың ады, я, анзын кӧзітче. Анда чиит кізі кӱскӱдегі мындағ пайрамнар, прай тамах чыылып парған туста чахсы тоғынып, я, Ағбанзары сыйыхтадарға хығыртылча, я. Орамаҷа парчат, ол кӧр салча 6-7 частығ олғаннар адайахнаң ойнап чатханнарын. Ол палалар анда халас тастапчалар адайға, я. Соонаң ол адай чібинче халасты, я. Ол тӱс парған халас идӧк чолда халча чадарға. Ол туста Халаровтың матыры позының кічіг тузын сағысха кир килче. Позының 6-7 частығ туста. Анда ол ууҷазынаң на іккелең чуртапчалар, я. Мында пу чоохта идӧк пістің чонның педагогика саринаң уғаа чахсы кӧзідігліг сарилары пар. Ол пасча, ууҷазы улуғ частығ, я. А олох ам даа уғаа кічіҷек. Ам даа ол полбинча, кӱзі чоғыл, ибде прай ир кізі тоғызын идерге, я. Че ол олох кӱстенче. Аннаңар улуғ частығ кізі паза кічіг пала іккелең хайди чуртап чатханнарын анда уғаа чахсы кӧзітче. Паза ууҷаның чоохтары, иирде одырып чоохтасханнары, пістің чонның кибірліг оңдайын уғаа чахсы кӧзітче. Ууҷа кізі иирде одырып хайдағ-да тағырынча, тӱк ирче, я, пар хызының мындағ ормай парған ӧдіктерін намасча салча, я. Ол тустарда ол хыңланып одырчатханын сағыста халған олохтың. Іди хыңланып одырчатхан туста ол пірде харғысчазы даа анаң ах килче, я. А кічіг оолағас сурча: «Син оғыл хапчазың, син оғыл хапчазың?» Ол: «Чох, чох, хылғабинчам», — тіпче, я. Улуғ кізінің сағызы, тіпче, хайғай парыбысча. Аннаңар харағынчазың, ол анаң пазох кӧңнін, оолағастың кӧңнін кӧдіре чоохтанып, я. Анаң анда чоохталча, хайди оолағас хайдағ тоғыс ит полчатхан иб аразында. Ол одың ағыл пирче. Пір хатап ағылған одың пір кӱнде пір хати чиис идерге читче, я. Ууҷазы тіпче: «Пу одыңны син ағылбаан ползаң, — тіпче, — сасхан ағыл пирерҷік пе?» Аннаңар пу ууҷаның паланың тоғызын орта паалап, кӧңнін кӧдіргені, я, пістің чонның пу педагогика саринаң паланы тоғысха кӧніктірген уғаа чахсы мында кӧрінче. Анаң ол паланы кӧңнін кӧдірче, я, сасхан ағыл пирерҷік пе. Сынында сасхан кізі одың ағылбинча, я. Аннаңар пала піди тоғысха кӧп ниместең кӧнікчеткені, аар даа тоғыс полбаза, я, хайди олар ууҷазынаң чистек тирчелер, паза пасха даа тоғыстарында, пасха даа чоохтарда, пу «Хоңырау чоохтар» чыынды идӧк уғаа чахсы пістің, сағынчам, чиит тӧлге, анзы уғаа чапсых, тузалығ паза ӱгредігліг поларҷых, ам даа хығырзалар. Аннаңар пу халас тадында иң не мындағ сари пу чоохтың, я, хаҷан оолағас пір кӱн иртен тур килгенде, тура толдыра халас чаза чыстанчатхан, я, чаа тузында чиит тӧл, кічіг палалар, я, халас чох ӧскеннеңер чоох парча. Паза оолағас сағын килче, хайди ол хонҷых оолағастары, хайзының иҷе-пабазы хазых, я, паза олар сала толдырарах чуртапчалар, я, оларның чуртазы, столлары чахсы, ас-тамахтары кӧп, хайди олар пірерде арғызының іҷезі халасха ӱрең-мині сӱртіп пирзе, оолағас албин чӱгӱрібісчең. Ибзер кил, ол чоохтаҷаң, пістің дее халас пар. Аннаңар, анаң айлан кил, позы ууҷазының тізегіне чат, мӱӱреде ылғаҷаң, я. Кічіг паланың чӱрегін Андрей Андреевич Халаров уғаа чахсы кӧзітче. Паза іди ол иртен тур килгенде, тура толдыра халас чыстанча, оолағас сурапча: «Пістің, тіпче, пӱӱн хайдағ-да ӱлӱкӱн ме?» Ууҷазы тіпче: «Я, ӱлӱкӱн, ӱлӱкӱн пістің». Ол туста оолахтың пабазына ол кӱн 25 час толарҷых. Хонҷых инейлер алып килгеннернең, уғаа чахсы анда хоосталча, я. Паза ууҷалар, инейлер чыылыс парғанда, оолах сағынча, олар прай ниме пілерге киректер. Улуғ кізіні, кічіг кізі паланы, я. Тіпче, ноға, тіпче, пабам килбинче. Пасха палаларның пабалары айланча, тіпче, а минің пабам пічік тее паспинча. Анаң ууҷазы, тіпче, пічіктері кӧп аның, тіпче, пар. Пу абдыраҷахта чатчалар, тіпче, син школаға парып ӱгрен алзаң, пічік пілзең, ол аны прай хығырарзың, тіпче, я. Ууҷалар иди чоохтасчалар, 25 час, тіпче, ол ам даа пала, я. А оолах анзын сизін полбинча, нимедеңер олар чоохтасчалар. А ол оолағастың пабазынаңар чоох парча, я. Паза оолағас анда ирлерді иди одыр, ууҷазы хыңланчатхан, ылғапчатхан, ол соонаң на ӧс парғанда сизінче. Ол тустарда пілбеен ууҷазының ікі оолғы чааға парып айланмаанын, я. Хаҷан, хайди тоғыс паланың паза апсааның ууҷазы чалғызаан на халған. Хайди пу чалғыс ла пар хызааны алтыннығ чіли оларға тыытынча, хуҷахтанча, я, полған на сай, паза ол пала улуғ кізее мының мындары андағ чідіріглер соонда хайди чуртирға кӱс пирчеткенін Андрей Андреевич Халаров уғаа чахсы кӧзітче. Паза пу чоохты алза, мында уғаа чахсы кизек пар. Соонаң кічігде кізее улуғлар хайдағ ниме чӱреене, сағызына сирт саларлар. Соонаң кізі улуғ ӧсіп алза, анзын паалап полча. Я, пілче, ноға улуғлар иди чоохтаҷаң полтырлар, я, хайди олар аны ӱгретчеңнер, хайди ууҷазы аны ӱгредіп одырҷаң, школаға парарзың, чахсы ӱгренерзің, я. Кізі аразында иптіг поларға кирек, чоохтап одырҷаң, кізі аразынзар кірзе, паза тіпче, пабаңның адына турыстығ поларын, ол аны ӱгредіп одырҷаң, я. Сыннаң даа мында Андрей Андреевич Халаров ідӧк, мин сағынчам, пістің чонның иптіг кибірліг оңдайын уғаа чахсы кӧзітче. Паланы хырсып нимес, я, а иптіг чоохнаң ӱгредіп одырар, я. Ол кӱн чейін халастади оолахтың сағызында хаҷанға даа халған, чуртазында халған, я. Аннаңар хаҷан ол городсар кил, олғаннар иди халасты тастап чатханнарында, анзын ол хайди паалапча. Ол халаста даа, пір килкім халаста даа идерінде нинҷе кӱс кирек, я. Аннаңар анзын хайди даа олғаннарны анзын паалап пілерге, кізі кӱзін, кізі тоғызын паалап пілеріне уғаа чахсы ӱгретче пу чоох. Андрей Андреевич Халаров кічігдең хоос сӧске тартылған полған. Школада кибелістер, тахпахтар пазып пастаан. Пазып пастаан чылларынаңар чоохтаза, литератураға кірер тузынаңар чоохтаза, школада ӱгренчеткенде пастағы хоос сӧзін пазып пастаан. Паза мағаа мында Александр Улугбашевтің уғаа чахсы сағысха кирген, хайди даа хығырарға киліскен, хаҷан олар школа тоосчатхан туста, 10 класс тоосчатхан туста, Хара Марчада ікӧлең тоғас парғаннар. Хара Марча чазылар, ол пу Ноон Хызыл Хара суғ аразында анда мындағ илбек чазылар пар. Хайда чаа тузында илееде чон тоғынған, я, анда колхоз полған, я, олар ідӧк кічіг туста анда улуғларнаң хада помып алғаннар, я, хыра тоғызын прай иткеннер, чон хайди чуртаанын прай пос хараанаң кӧргеннер. Школа тоосчатхан туста олар анда пір чалғыс харағайның тӧзінде ікӧлең одыртырлар, тоғас партырлар, я. Андрей Андреевич Халаров анда даа Ағбаннаң школа тоозып, аал ибінзер парчаттар, я. Александр Улугбашев ол Асхыстағы школаны тоозып, ікӧлең олар пір чылдаң полтырлар, я, тиңнер. Анда ол чалғыс харағай тӧзінде оларның чиит, постың тустағы чоохтарын сағысха кирче. Олар прай кічігдегі тустарын сағысха кирчелер, я, хайди олар анда ӧскеннер, пу хаҷан ир чон прай чаада полған, я, апсах-инейлернең хада олар тоғыс апарғаннар. Паза оларның ікӧлең, олар анда, ол чалғыс харағай тӧзінде сӧс пиртірлер постарына. Андрей Андреевич Халаров тіптір, мин чоннаңар, чаа тузындағы пістің тӧлнің мында ӧскен пу чолларҷа чӧрген, пу хыраларда тоғынған чоннаңар книгалар пазыларым килчеді. Александр Улугбашев чоохтаптыр: мин кічігдең ала пу чолларҷа азағымны ағырты, топтайтыры кӧп чӧргем тіптір. А мин сағынчам, ӱс полза, ахчаҷах тоғынмаларға, я, и пу чолларҷа позымның ниме чӧрҷең машиналығ чӧрерге. Паза кічіг тузымны сағысха кирерге, я. Сыннаң хайхастығы даа, хаҷан Андрей Андреевич Халаровтың 50 чазы тол парғанда, олар ікӧлең пазох ол Харғай тӧзінде тоғас партырлар. Анаң чоохтапча, сыннаң даа, анда даа чиит туста чоохтасхан чоғыбыс толған, пӱӱнгі кӱнде, тіпче Александр Улугбашев, Халаровтың книгалары чонда тарапча, я, аны чонда таныпчалар. Ол сыннаң даа, ол позының чонының чуртазынаңар илееде чоохтар, я, улуғ чоох пазылған, я, кибелістер пазылған, я. Александр Улугбашев тіпче, анда тіпче, минің дее ол тусха ниме чӧрҷең машинаҷағым пар, я, аннаңар мында ікӧлең чоохтасып, тіпче, ідӧк пазох, тіпче, кічіг тузыбысты сағысха киргебіс, я, пазох чоохтасхабыс, хайдағ тузалығ ниме иткебіс пе піс пос чонына, я. Анаң, сағынзаң, сыннаң даа, олар постарының сӧстеріне турыстығ полтырлар, я. Андрей Андреевич Халаров іди ӧкіс халып, уҷазынаң ӧскен кізі, сыннаң даа ӱзексті, я, хызылысты пілген кізі. Хаҷан ол пос аалының олғаннарынаң хада аймах пасха сидік тоғыстарда, я, паза постары ит полар тоғыстарда улуғларға полызып иткенін, я. Аның кічіг тузына чарыдылған аймах пасха чоохтар пар. Пӱӱнгі пістің хакас литературазында, олғаннарға чарыдылған литературада ол чоғыстарны, мин сағынчам, пӧзік синде паалирға кирек. Че литература аның чолы ниик ле полбаан. Андрей Кызычаков школа соонаң 3 чыл армияда служба ирткен, аймах тоғыстарда тоғынған, соонаң Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтта ӱгренген, аалда ӱгретчі полғанох, Хакас радиозында илееде чыл тоғынған. Че хоос тоғыстар пазарын хаҷан даа тастабаан. Чиит тузынаңар ол ідӧк чоохтарны пас салған. Оны сыннаңар хығырған полғам, и сіліг тӱс. Аны хынып прям хығырып алғам. Аны мин аның сурам теем, син, теем, ол ниме, кемнеңер пас салғазың сіліг тӱсті? Но, теем, синің хыстар кӧп полған полған, но піди в шутку, хыстар кӧп полған полар. Хайдағ Ася хызыҷахты иди алаахтырып син полған ол, тіпчем. Анаң тіпче, че, тіпче, минің чуртазымны пасхам, тіпче, позым. 17 частығ хызыҷах хыныбысхан, тіпче, позына. Мин улуғ уже ирен. А аны ол хызыҷахтаң, тіпче, ниме итсем, харах хубсам ох, ол Лина алдымда тура тӱсче, тіпче. Ана теем, Лена, ол Лина, ол Лена бе? Ана тіпче, я, ол Лена, Хызыл-Харасуғдағы. Ну, ол анда пасчах, ниме, хап-хара харахтығ хызыҷағас полған. А ол андағ полбаан, аның харахтары хатығ зеленоватый, мынаң андағ омалығ полған ол. А ол минің пабамның пиҷезінің хызы. А, ну, теем, Лена, ана, тіпче, синде карточкалар пар ба, тіпче, ана Ленаның. Нинҷе пар карточка, прай ал чӧр халған. Ам пір дее карточка халтыр минде, ол кічіҷекте прай апарыбысхан, сурып алған прай. Аны ниме иткенде, ол аны, видимо, чуртазы тооза хынған хызы, ол полтыр иң пастағызы. Аны, тіпче, ниме, армиянаң ноға хадарбаан ол мині. А мин, тіпче, мин ан ол туста Улуғ-Доновта чуртап турғам, а Лена, ниме, Хызыл-Харасуғда. Ол минің 1 часха улуғ полған. Ол ниме, ирге парып, уже палалығ полған армиянаң килгенде. Анаң армиянаң ноға хадарбаан, хайди сӧс пирген, тіпче, армияға парар алдында хадарып алам тіп. Ирге парыбысхан, тіпче. Анаң иди ниме иткен, ылғапча, чоохтапча. А ол Ониса, ол пу ипчізінең арабастан. Мин теем, піди ол Онисаны хығырғам, теем, синің ол чооғыңны, а ниме, піди пасхан омазынаң кӧр полза, Шураға хайда та тӧӧй, теем. Анаң анда, теем, хап-хара састығ, ӧскече харахтығ, доярка полған, ниме, састары чоон, узун тулуңнар полған, піди устап турған Шура. Анаң, аннаңар пасхам, теем дее, я, тіпче. Анаң, ниме, Шураны сурам, ол ам хазых, ам даа Абаканда. Аны Шураны, аны, тіпче, Я, тіпче, минеңер ол 13-де пас салтыр, тіпче, ниме тіп. Но анда ол пас салтыр, ол ағас нимес, аның, ниме, тип табылған палазынҷа палалығ полған аның. А, ниме, хызыҷахты пас салтыр. А, 16-да ол ағас полған, Шураны. Анаң найлас чіли хынызын идӧк кӧзідіп пас салтыр ол анда. Семинар ирткен кӱн Маргарита Гавриловна ӱгретчілерге писательнің тӧреен Кічіг Нонып аалын кӧзіткен. Чоохтадым за, ниме, Сіліг Тӱс. Аны чоохтаан ол, ниме, седьмой класс ӱгретчеткенде. Чахсы ӱгренген палаларды часхыда сала иртезе каникулға сығарыбысчалар. Анаң олар андар, ниме, Хызылғара суузар чазыларда пу кіндір пас парҷаң, аны одалаҷаңзыбыс. Ну, одар игі чӧрҷең полғабыс. И вот ол Ленаның анда танызы парча. Маймағын суурып алып, ну, маймах ачыстығ. Ол аны ізі кӱнде суурып алып, піди иңніне тастап пас пар икенде, Хызылғара судың, ой, мындағ ол хызыҷах, Вера тіп хызыҷах, алып алып силібістір маймахтарын. И Хызылғара судағы ол ағастың холына кір партыр. Анаң ол ол ағас аны мяч чілеп пасха чирде тибістір. Анаң пазох пасха чирде. А ол хабыл ойлап чӧрче аны хабыларға. Анаң ол Лена хызыҷағыс аны ол ӱтігін алып алып ағыл пиртір. Анда кӧр салғандох тіпче, анда хынызыбысхабыс, но вроде бы ниме тіп ал. Вот анда Ленаның хылығын кӧзіт пирче ол, хайдағ чымчах чӧрген. Кізі иди, ну, хомайда чуртаза, зачем обижать поларға? Ол чорыхта Андрей Халаров ӧскен Тӧңейікте турчатхан тураға читкебіс. 20 чылҷа кізі чуртабинчатхан ӧӧн тура харах кӧзіне изелче. Аның хыринда чалғыс ағас ла пу чирнің ээзі, ирткен тустың киречізі полып хархай турча. Мындох Акай улуғ чоохтаң кизек сағысха кір килген. Хайди Акай ӧскен чиріндегі чалғыс нанҷызына пабазы одыртхан тура хыриндағы хорбаҷахха удаа сағынҷаң. Тимір пес полған мында хайдағ, мының алдында хайдағ плиталар чох полҷаң, пістің тимір пестерге, ниме, амалданып сізі. Аның альбомы пісте школада, ол альбомын ап салған, рукопистері анда и постары. Ниме, складта хайдағ-да ырах сых салғабыс. Но аның прай, крышада прай полған. Ана пленка, мында пір кадрлар полар. Прай полбас, наверное, уже. Полбас. Хотя ол там, ну, кӧр полар да, я. Тоже бірдеңе, чёрно-белый, кӧмес. Пу ниме? Природа хайдағ-да полды. Уже сомнар идерге чарир мыны. Фотографировать полар мыны. Мында кічігдең сығара улуғ іҷезі, ол чуртаан, получается, ууҷазы Андрей Андреевич, оларның, как бы, позының абаларының ба хайди туразы улуғ іҷем кӧрген, как бы. Андрей Андреевич. Аха, картинаға, но. Ол мында ӧскен. А піс кічігдең сығара пеер чуртирғабыс, а картинаға уже Ағбанзар парыбысхан, а улуғ іҷем мында халған полған. Піс кічігдең сығара пеер кил турғабыс, ол ма полызарға улуғ іҷеге, суғ илерге, пол чурға, ол ма кӧрерге. А піс полыс турғабыс улуғ іҷеге. Мында, ол ма, крышада аймах пасха тетрадьтар пол турған, хоостар, анда удаа тоғас турған, ол ма, картинаның хоостары, ол уғаа сіліг хоостап турған. Піс ала полғабыс кічігде, прай ол хоостарды, тетрадьтар, книгалар прай тазып, тазып, ӱгрен турғабыс хоостирға аны хоостыра. Тазып, тазып, пірдее ниме халбаан ам. Хакас литературазына килкім хозым иткен писательнің адын хумартхылап, аарлап, пу тураны иптеп, музей азып алған полза, хайдағ чахсы поларҷых. Андрей Андреевич Халаровтың чайаачы тоғызы пӧзік паалалча. Аның чоохтарын чон хынып хығырча, че тее улустың ол хынған писателі полча. Пӱӱнгі кӱнде Андрей Андреевич Халаровтың литература тоғыстарын кӧрзе, пістің мында аның пасхан, піди алынҷа кинденең сыххан тоғыстары кӧп тее полбаза, я, олар уғаа аарлығлар. Ӧӧнінде мин сағынчам, ол сынында Андрей Андреевич Халаров хакас чонның чуртазын чахсы піліп, аны кибірлерні, я, сӧбіредегі мындағ тилістерні, улуғларның паза кічіглернің, чииттернің, я, аймах пасха мындағ чуртастың сариларын ол позының чоохтарында уғаа чахсы кӧзіт салған. Паза мин таныхтирға сағынчам, Андрей Андреевич Халаров ол, аны олған писатель чіли кӧрерге кирек, я. Паза пасха-пасха мындағ сарыхтарда, жанрларда тоғынған писатель чіли, я, улуғларға пасхан писатель чіли, я, кӧрерге чарир. Аннаңар кибелісчі чіли ідӧк аның пу «Часхы пӱрлер», мында ол Валентина Кирилловна Татарова, Валерий Гаврилович Майнашевтің хада пастағы кибелістерін чиитте сығарғаннар, я, 74 чылда. Иң не пастап ол позының литературазар чолын кибелістердең пастаптыр. Піс ідӧк пілчебіс, Андрей Андреевич Халаров позының чуртас чолына тӧстен, позының тиң хакас чииттерінің омазын ол уғаа чахсы пу «Акай» улуғ чоохта кӧзітче, я. Анзы ідӧк аның чуртас чолына тӧстенген, я. Хайди тіпчелер, прай чуртасха оларның тӧлі хайди ӱгренгені, я, чуртасха хайди кӧніккеннері. Ол прай пістің хакас чонның танығлығ тустары прай анда чахсы кӧрінче, я. Паза Андрей Андреевич Халаров пістің тілбестегҷі чіли піс аны кӧрчебіс, я. Ол мындағ киндеҷек сых парған, анаң «Течёт речка Оя» тіп, я, хай пірее чоохтарны ол мында позы тілбестеп салған орыс тіліне. Аннаңар ол ідӧк пістің литературада ікі тілліг писательлерге саналча, я, хаҷан автор позының тоғыстарын, хакас тілінең пазылған литература тоғыстарын орыс тіліне тілбестеп салған. Мында ідӧк кір парған тоғыстар Валерий Майнашев тілбестеен, я, Юрий Черчинский тілбестеен тоғыстар пу чыындыға кір парғаннар, я. Паза чоохтирға кирек, пу «Ах пулуттар» чоохтар чыындызы сых парғанда, мин сағынчам, ідӧк хакас литературазында хакас тілінең хығырарға кӧніксті читірте салған кізілер хынып хығырғаннар ол чыындыны, я. Ол ідӧк пістің пӱӱнгі тустағы, я, чуртасха чарыдылған. Паза ідӧк анда уғаа чахсы хакас кізінің омазы чахсы кӧзіділ парған, чииттернің паза улуғларның, я. Ӧӧнінде, мин сағынчам, Андрей Андреевич Халаров позының прай литература тоғыстарында ол пір сурығ кӧдірче. Ниме кізі килген, я, паза пу чир-чайаанзар, я, полған на кізі, паза кізінің часказы, кізінің ӱлӱзі, ол анзына хайығ салча. Прай даа матырларын алзаң, анзынаңар чоох парча. Часкалығ чуртасты пӱдірерінде, я. Нименең ол палғалыстығ? Кізінің сылтағлығы ба, алай хайдағ-да алынҷа пасха кізілернің, я, чуртасты хайдағ сидіктерге, сидіксіністерге тоғазып, кізі аны тобыр полча, алай тобыр полбинчатханы анзынаңар. Ӧӧнінде, сыннаң даа, аның прай даа тоғыстарында кізінің кӧңні, кізінің часказы, я, паза кізінің чуртазы. Андрей Халаровтың пастағы чооғы 1965 чылда «Ах тасхыл» альманахта сыххан. Кибелістері 1969 чылда «Тигір хуры» паза 1974 чылда «Часхы пӱрлер» чыындыларда сыхлааннар. Анаң 5 чыл пазынаң «Той» чоохтар чыындызы, 2 чыл пазынаң олғаннарға «Хоңыроҷахтар» кинде чарыхха сыххан. Иң сабыға сыххан «Акай» улуғ чооғы. Ол 1984 чылда алынҷа кинденең сығарылған. Соонаң «Ах пулуттар» паза «Течёт речка Оя» чоохтар чыындылары чарых кӧргеннер. Андрей Андреевич Халаровтың піди тілінеңер чоохтаза, я, Каркей Нербышевтің, оларның тіллері уғаа чағын. Аннаңар пу «Хорлаңа хара суғды» алза, я, паза пу «Халаста» даа, анда иди автор, матыр, я, айланчатханы уғаа мындағ кӧрістіг, піди кізінің чӱреене уғаа тепче. Паза хығырчатхан кізі, мин аны сағынчам, уғаа чағын алынча позына. Ол мындағ писательнің хоос тілінің оңдайы. Паза Андрей Андреевич Халаровтың илееде чоохтарын хығырзаң, андағ хайдағ-да чӱрекке типчеткен сӧстер тоғас парчалар. Чонның тілінең алылған сӧстер, олар уғаа чахсы хығырылчалар, мин сағынчам, прай тіл оларның пілдістіг, я, паза аның чоохтарын хығырған кізінің сағызында хаҷанға даа олар халчалар. Аның хайдағ-да чоохтарының кизектері, хайдағ-да хоосомалар, я, матырларның хоосомалары. Мин сағынчам, пу халас стадия чоохты хығырза, кізінің сағызында, кӧзідімге алза, пӱӱнгі чииттер ол сидікчілерні пілбинчелер, я, пістің улуғларыбыс, піс тее анзын кӧрбеепс, я, пістің улуғларыбыс, іҷе-пабаларыбыстың чоохтаан чоохтары хоостыра піс ол омаларны кӧрчебіс. Халаровтың матырларын, я. Кӧзідімге алза, мин кічігдең сығара исчең полғам Хара Марча, Хара Марча. Анаң пір хатап пістің «Хакас чирі» газетада Александр Улугбашев хабарҷы хазых полған туста, я. Ол андағ статья пас салтыр, «Хайран Улуғ Арбаттағы чон» тіп, я. Хаҷан анда сын азыра киліп, анда пір колхоз полған, ол Хара Марчада хыра тоғызын тоғынҷаңнар. Хай-хай чирзер киліп, я. Анда Ноновтағы чон, Хызыл Хыра Суғалдағы чон, я, ана, пу чыл мағаа ікі-ӱс хати поларға киліскен ол Хара Марча чазыны мин ӱнетін кӧрерге парғам. Хайдағ ол андағ чазы Хара Марча, я. Кічігдең ала пістің хулахта истілген ол Хара Марча чазы тіп, я. Сыннаң даа илбек чазы. Паза хаҷан чаа пасталғанда, 41 чылда, орға хайында, я, ол Хара Марчадаң чонны, анда тоғынчатхан чонны, ирлерні чааға апарған хоос минің іҷемнің чооғынаң халған, я. Аннаңар мин сағынчам, ол тустарда ӧскен тӧл ол Хара Марчада иреелен чӧрген. Андағ чазылар кӧп пістің Хакасияда, я, хайда чон позының тирін тӧккен, позының кӱзін чідірген, я, паза иртіре кӱзін синінең артых тоғынған пістің чон, я. Аннаңар хаҷан чаа пасталыбысханда, іҷемнің чооғынаң ол чоохтаҷаң, ол чазы толдыра сыт чайылған. Ирлерні прай апарыбысханнар, аттарны апарыбысханнар, хай пірее ле аттар халған, я. Палалығ ипчілерге тіпче пала кирек чох полыбысхан, палалар ылғасчатханы, ипчілернің сыхтапчатханы, паза тіпче аттарны, кӧл салған аттарны хара тооза иди турғаннар тіпче иртенге читіре. Чаа пасталғанда, я. А хаҷан ікінҷі кӱнінде хайдар паразың, я, тірі кізі идӧк тырбахтанарға, тоғынарға кирек, я. Пазох ипчі кізілер прай харахтарын чызынып, я, прай нинҷе пар кӱстерін алынып, я, пазох тоғынып пастааннар. Нинҷе-нинҷе чыл, я, андағ сидікчілерін тоғынғаннар, я. Аннаңар Андрей Андреевич Халаров ол Хара Марча чазыдаңар пасханда, мин аны уғаа чағын позыма алынғам. Минің чоным анда идӧк тоғынған, я, кӱстенген тіп, я, паза хайдағ сидіксіністерні, чідіріглерні тобырғаннар, я. Андрей Андреевич Халаров позының чоохтарында прай ол чаа тузында ӧскен тӧлнің адынаң пасча, мин сағынчам. Анзын идӧк кӧрерге чарир Каркен Нербышевтің чоохтарында, паза романында даа, анда сала пасха тустарда, я, пу 1917 чылларда революция тузында иртчеткен киректерні кӧрерге чарир, я. Аннаңар сыннаң даа Андрей Андреевич Халаров ол чонның сыхын писатель, чонның чуртазын уғаа чахсы пілчеткен, я, кибірлерін чахсы. Паза ол хайдағ-да позының алынҷа сӧстернең хығырғаҷыны аптап аларға пілче. Паза Халаровтың орыс тілінең дее тілбестеен чоохтарын кӧрзең, анда кӧрчезің, ол иң не пастап, ол хакас тілліг писатель. Ол орыс тіліне дее тілбестепчетсе, пасха орыс кізі чіли пазарға кӱстенминче ол. Ол аны хакас тілінең сағынчатхан, хакас тілінең пасчатхан кізі чіли орыс тілінең пасча. Че ол уғаа идӧк, уғаа чапсыстығ тіл. Аннаңар Халаров, мин сағынчам, ол пістің писательлернің, таланттығ писательлернің пірсі полча. Паза таныхтирға кирек, Андрей Андреевич Халаров аймах сарыхтарны пасхан. Сарых — ол жанрны таныхтапчатхан сӧс. Иди аның кибелістердең, чоохтардаң пасха читіре пазылбаан романы халған. Сағамғы туста минің чӱреемні тибіретче «Чазыхтағы чалаң» романым. Мин анда хайда 17, 18 чӱс чыллардағы тадарларның чуртазын хазыр чайап саларға сағынчам. 1991, 1993 чылларда «Ах тасхыл» паза «Хан тигір» альманахтарда, мына вот ӱс сығарыста аның «Чазыдығ чалаң» романның ӱзӱктері сыххан. Пу роман пістің тархын науказында ам даа читіре истізілбеен, паза хакас литературазында алында кӧдірілбеен тема чарыдылған. Мында автор 17, 18 чӱс чыллардағы хакастарның ирткен чолын кӧзітче. Ол тема палғалыстығ пістің хакастарның орыс хазназының пӱдізіне кіргенінең палғалыстығ. Романның ӧӧн матыры Хайдарның чуртазынаңар хоостап, Андрей Андреевич мында идӧк ол туста хайдағ хакас сӧӧктер полғанын кӧзітче. Романның матырлары ол хакас сӧӧктернің пастары полчатхан пиглер, оларның чайзаңнары, сӱмекчіннері, хой хадарҷылары. Идӧк романға киріл парған иренек пигдеңер чоох. Хайди историктер, тархын істезігҷілері таныхтапчалар, иренек пиг ол хакас чонның тархынында сынында полған матыр. Тархын пиг хакас сӧӧктерні пірге чыып, 20 чыл, ол 1668, 67, 1687 чылларда орыстарнаң тоғыр кӱрезіг апарған. А пу романда иренек пиг махачы чааҷыларның устағҷызы чіли кӧзіділ парған. Аның тастындағы кӧрімі, аның кип-азаа, чаа тиріглері, хайди ол ат ӱстӱнде одырча, хайди ол чааҷыларнаң чоохтасчатханын, анзы прай романның матыры Чир-хулах апсахтың чооғы хоостыра пирілче. Іди авторы пу Чир-хулахтың чооғы пастыра Иренек ханны махачы хыйға, сын устағҷы чіли кӧзітче, хайзы ол туста ырлығ, удур-тӧдір ырлығ хакас сӧӧктерні пірге чыып, я, кӱстіг ӧме тӧстеп, кӧп чыллар хазыр, ниме, харбазығ апарған. Романның полтызы ікі кӱстіг хакас сӧӧктернеңер, ах пилтірлернең паза хырғыстарнаң палғалыстығ. Ачырғастығ пу роман читіре пазылбааны. Мин сағынчам, ол нименең палғалыстығ, Лариса Викторовна? Мин сағынчам, пістің ол тустарда тархын материаллар асхынах полған, я. Андрей Андреевич Халаров, ол мында кӧзітче кӱннең кӱнге чуртапчатханнарын, я, пістің пиглернің чоонаң, пу хырғыстарның, ах пилтірлернің піди, я, кӱннең кӱнге кізілернің аразындағы тилістерін дее кӧзіт пирерге кирек полған. Олох туста ол тархынның ол тусха килістіре. Паза сала ол мындағ сын оңдайнаң арах пазылзын, я. Паза пу, мин сағынчам, пу роман читіре пазылған полза, пістің литературада илееде пайдачых, илееде пайдачых. 15 чыл мының алнындағы чорыхта чайаачы ус ол роман хайди тоозыларын чазыпта тут халған. Че аның сағыстары чоннаңар, чуртазынаңар, чайаачы тоғыстаңар позы пасхан дневниктерде халған. Мында чоохтирға кирек, Андрей Андреевич Халаровтың ӱр ниместе мында дневниктері пістің холыбысха кір парғаннар, я. Аны, ол Андрей Андреевич Халаровтың дневниктерін Илья Прокопьевич Топоев піске ағыл пирген. Ам мында пістің оңдай полза, мин сағынчам, піс аны чайаачызын істезерде ол уғаа тузалығлар, я. Писательнің хайдағ-да сағыстары, аймах пасха киректер хоостыра сағыстары, кічіг тузынаңар, я, хайди ол позын паалапча, хайди чонын паалапчатханын, мин сағынчам, ол холнаң пасхан пічіктерінде кӧрерге чарир, аны чарыхха сығарыбысса, идӧк чахсы поларҷых, я. Анда пасхан дневник, пістің писательлернің аразында дневник пасхан кізілер хакастарның аразында уғаа асхынах. Андрей Андреевич Халаров вот андағ дневниктер артыс салған. Піс тее анзын пілбеебіс, ӱр ниместең ол пістің хол пічігінің архивінде піс аны анда чыып салғабыс, я. Ам істезіглер идерге кирек. Паза тӱгенҷізінде сағысха кірче, хаҷан даа саблығ чайаачынаң чоох алысханда, ол кӧзідіг тимнепчітсеңер, чалғыс мал хадарҷызы кӧні хайди даа тузаланарзар тіп сурынған полған. Немец кӧгҷі Джеймс Ласт пасхан кӧг Андрей Андреевич Халаровтың кӧңнін чуртас тооза чарытхан. Ол кӧгні мин хоос сӧс узунаң ідӧк чайаачы тоғыстарында іле сизінчем.